Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djasabra 23 di ougùstùs aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra 23 di ougùstùs. E título ta Bibando Segun Lei. Nos ta bai lesa pa e studio di e siman aki Éksodo 21, 1 te ku 32, tambe 22, 16 te ku 23 i 33 di Éksodo, i 2 Rei 19, 35, Mateo 5, 38 te ku 48 i Romano 12, 19 i Mateo 16, 27. Esei ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe, ya ku nos tin un bon komprondementu na unda e lès ta bai dirigí nos e siman aki. Manera ta kustumber e promé lès di siman nos ta haña un tèkst pa nos bai memorisá. E buki lès ta me Teksto di Memoria. E bia aki el a wòrdu saká for di Éksodo 20, 22 te ku 23. E ta bisa, Señor a papia ku Moisés, Bisa e israelitanan lo siguiente, Boso a mira ku mi a papia ku boso for di shelu. P'esei, adorá mi so, no traha ningun dios, ni di plata ni di oro. Esei ta e liña kòrá di e siman aki, Éksodo 20, 22 i 23. Dios tabata deseá pa su pueblo ta diferente for di e nashonnan rònt di nan. E tabata ke pa nan ta stablesé komo un komunidat di fe deboto ku lo a biba bou di su liderazgo i outoridat. Tur hende lo ta someté na su lei. Mester a nombra huesnan komo atministrador di e lei i e saserdotenan mester a instruí nan. Mayornan tambe a hunga un ròl krusial. Den kualkier kultura, e leinan ta revelá e idealnan, metanan, intenshonnan i karakter di e legislador. Por ehèmpel, ora Fárao a ordená pa mata tur beibi hòmber hebreo, e lei aki a revelá kon e tabata malbado. Kontrali na dje, si un rei a traha un lei ku kada hóben di 18 aña di edat den e reino lo a risibí edukashon superior grátis, hopi lo a konsiderá esaki komo evidensia di e rei su generosidat i deseo pa su pais prosperá. E lei di Dios ta revel'é, esta su bondat, amor, balornan, hustisia i su restrikshonnan kontra maldat. Meskos ku e lei ta santu i hustu, asina Dios tambe ta. Miéntras ku e lei ta krea espasio pa un bida abundante, tambe e ta yuda protegé nos di peliger i kalamidat. Rèspèt pa Dios, pa otro i pa balornan di bida tabata e base di su sistema legislativo. Amèn, amèn, rumannan. Esei ta e base ku e lès ta pone e siman aki pa nos bai studia. Esei tabata e lès di djasabra 23 di ougùstùs Bibando Segun Lei. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi, awor mi verwagt ku abo ta bai hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin kos ta stroba bo ku bo no por sali afó, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia. Keda di chun, pasobra kada un ta un. I no a keda mi nada mas, nada ménos, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.